Ha ka 5 tarik ka Panaliar Tourism and Environmental Development Society da leh burom ko ya ka World Environment Day deiwa thung ya ki tre dieñ ha Park ka Riat ka Kiang Panaliar Jowai, heiwa kawa jop ya ka Rubaru Miss India Elite 2023, ka Rupda R.Y. Lato da man ko kam kawa chah khut sñiawbha. Chwa wow pynman ya i thung dieñ da em ka yalang wa tbian wa pynlai da u waheh chnong ka Panaliar, u wa man leh u president kani ka society, u Rikoma R.Q. Laloo, heiwa da khana u wa ka Panaliar Tourism and Environmental Development Society toh ka society kawa pynlai da ka chnong, wei wa kani ka sngi man ko ka sien wa nyngkong kawa da ye wow pynman ya i thung dieñ. Chooh chooh da ong u wa ka lyer wa ka um toh kiwa emkaam bha ya ki bru ha ka pyrthai wa kiwi kiwi, wei kini waroh yoh ki toh na ki dieñ, wei kiwa rim man ki kiwa chynna jngai heiwa da thung ki ya ki dieñ ki siej. Da ong u leh wa emkaam i wow em i mynsiem wow maya wei wow yada ya ka rymaw talawir sawdong yong i. Ka Rupda R.Y. Lato hawa e yei klam da ong ko, wow yada wei wow pynneh ya ka rymaw toh iwa emkaam bha neibhah kam ki bru katwa dang em i ha pyrthai daw emlang bait iwa ka rymaw. Da ong ko leh wa waroh kiwa em bynta ha kani ka sngi leh burom, ymtoh u kut i du ynne ka sngi donhi, tangwa u pteiñ i kamwa man i ynne ka sngi wow burom ya ka rymaw. Ya ki kyntien i khublei da yoh na u Samho Passah u wa man u secretary ka Panaliar Tourism and Environmental Development Society. Wei ha kani ka sngi da emlang leh ki dkhot ka chnong, kamjooh leh kiwa kit kam ka Panaliar Women Welfare Organization. Kamwa i jooh tip iwa ka lyer toh man ka ku emkaam tam hei jingim yong i. Ka um toh man ka ku emkaam tam hei jingim yong i. Waroh kiwa im kiwa khih ha sla khyndaw pyrthai emkaam ki ya ka lyer, emkaam ki ka um. Neiwon yoh i ka ka lyer, yoh i ka toh na ki dieñ, na ki phlang ki ranem, na ki jingthung ki jingtep. Yow pynmih i ka lyer, yoh i u ring u pynhiar mynsiem. Yoh i ka um leh, khlan ka um ka wah, na i daw wa em ki dieñ ki siej. Kamtæ, kamwa ki waheh ki warim yong i nadooh nachwa, ki man ki ki stad u pyrkhat, ka chna jngai ki ya ini, da yoh kiwa emkaam u em ki dieñ, emkaam u pynneh pynsah ya ki um ki wah. Kawa i katni toh yaleh i ha kini ki sngi u kheiñ kor ya ki. Tæ neiliang yong i leh, neiliang ka PTEDS, kamwa sdang ynne, ynne man ko ka sien ko nyngkong wa u yeñ i kamni u yoh i u thung i kini ki dieñ. Man ka ka nuksa wa pynyoo i cha kiwi tawan. Man ka ka nuksa wa pynyoo i cha ki khon ki nat yong ka chnong ka thaw yong iwa emkaam i u pynneh pynsah, emkaam i u thung ya ki dieñ ki siej, yow u man, yow yoh ya ka lyer kawa sñiawsuk, yow yoh ya ka um, ka um bam um dih yong i ko miat ko pura ko pakat. Tæ hei toh wa kani ka sngi i emkaam i u em kata ka mynsiem ha jar jar yong i samen samen. Emkaam u em i itei mynsiem u sñiawthooh i, i yajan iwa ka environment. Emkaam u em i kata ka mynsiem wa u maya i ya ki talawiar sawdong ki yong i. Khnang wa yow ye skhet i u pynman kam i wan yow wan i jingthmu yong i. Emkaam u rai kut iwa toh wow man i ki nongsikai ya kiwi tawan. Nadooh na yung ha sem, ha ki jan yung ki jan sem, ha ka community wa society waroh kawi. Emkaam u em i kata ka mynsiem kawa kamman u sikai i ki, khnang wa yow tip ki u kheiñ kor ya ini. Nadooh i leh khooid leh pliah na ka yung ka sem, khnang wa yow lait kita ki jakhlia jakhlait u kai cha ki um ki wah, hadooh wow pynneh pynsah ya ki dieñ ki siej. I jingleh khooid yong i nadooh na yung na sem, i jingleh khooid yong i na ki yung ki sem, pyndooh i ya i jakhlia wow kai cha ki um bam ki um dih. Pynman ko kawi ka bynta ya ka jingim yong i, i bru, wow man ki kiwa chait kiwa khiah. Tæ neitei daw emkaam bha i waroh kiwa em heini. Emkaam bha i waroh kiwa em heini leh kiwa sñiaw i lyngba kani ka jingklam ka yong i. Wa toh man i kiwa maya ya ka environment, ya ka talwiar sawdong yong i. Khnang wa yow yoh skhet i ya ka lyer ko bha, ka um bam um dih ko miat ko khooid. Khublei ya ka Panaliar Tourism and Environmental Development Society, wa da khut lang ko ya nga u emlang ya kani ka program. Sñiaw kyrpang o ya kani ka sngi wa da booh bha ya kani ka program. Hei sñiaw yong nga, u protect and preserve ya ka environment yong i man ko kawa emkaam bha. Neibhah i ki man bru, du wa kut i por i heini ha pyrthai, daw emlang ba iwa ka rymaw. Lada ym leh khooid leh bha ya ka, kammon u psa bam, kammon u ri ko i. Manda kut i neini, manda dep kani program, daw li thung i ki dieñ, daw leh khooid i ya kiwa taroi cha loom cha surok. Tangwa kwah u ong i jait ya waroh phi kiwa emlang heini, khamtam ya nga haroh. Wym hoi mylliñ i yeiwa klam i ne, wei wa leh i ne ka sngi, manda kut ka sngi myntu. Tæ ym pynjrong de ya ki kyntien yong nga, u ong hi a, dei khatduh toh, together we can change the world and make it a greener and cleaner place. Khublei chiboon, chi jar ngooh yow Blai.